מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף כ"ג, עמוד א'. לאמיר אנהייבן גאנץ אונטן ביי די גמרא דף כ"ב עמוד ב'. זאגט די הייליגע גמרא, מאי משמע דמשיאין לשון דיקדו. אין די משנה איז געשטאנען, נאכדעם וואס מען האט אנגענומען די עדים, בית דין האט זיי אויסגעפרעגט, און ס'איז אמת, זיי האבן געזען דעם חודש, בית דין האט מקדש געווען דעם חודש, איז יעצט דארף מען דאך מודיע זיין פארן עולם, איז אין אנהייב האט מען געמאכט משיאין משואות, מען האט געמאכט גרויסע פייער אויבן אויפן בארג, די נעקסטע בארג האט אויך אזוי געמאכט, און יעדער איינער האט עס נאכגעמאכט, ביז מען האט געזען אין גולה די פייער, האבן זיי פארשטאנען אה, ס'איז געווען ראש חודש. איז פרעגט די גמרא איין מינוט, ווי ווייסטו בכלל אז משיאין מיינט לשון פון פייער? אפשר מיינט עס עפעס אנדערשט? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דכתיב אין פסוק שטייט וישאם דוד ואנשיו, נאך דוד האט מנצח געווען די פלישתים, וואס האט ער געטון מיט זיי? וישאם דוד ואנשיו, ומתרגמינן, זאגט די תרגום יונתן בן עוזיאל, ואוקידנן דוד, דוד האט זיי אלע פארברענט. זעה איך די לשון משיאין איז פון לשון פארברענען. איז פארדעם נאכדעם וואס בית דין האט מקדש געווען דעם חודש, זיי האבן אנגענומען די עדות פון די עדים, איז משיאין משואות, איז מען ארויפגעגאנגען אויפן בארג, מען האט געמאכט די פייער. און דאס איז געווען די וועג צו זאגן פארן עולם זאלסטו וויסן, ס'איז געווען א ראש חודש. און זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, אין משיאין משואות אלא על החודש שנראה בזמנו לקדשו. די שאלה איז אזוי, לאמיר נאכאמאל אנקוקן און פארשטיין וואס איז דער ראש חודש. נארמאל א חודש איז כאטשיג 29 טעג. יעצט די שאלה איז געווען טאג 30 באלאנגט ער צום אלטן חודש, ווייל דער חודש איז א מלא, אדער ניין טאג 30 איז שוין דער נייער חודש, ס'איז דער ערשטער טאג פונעם נייעם חודש. יעצט וואס ווענדט זיך דאס? זייער פשוט, ס'ווענדט זיך צו עדים האבן געזען די לבנה צו נישט. דאס הייסט, אויב אויפן נאכט צום דרייסיגסטע האבן זיי געזען די לבנה, קומען זיי אויפן טאג פונעם דרייסיגסטע זאגן זיי פאר בית דין, זאלסטו וויסן מיר האבן געזען די לבנה, אונז ווילן מיר זאגן עדות. בית דין פרעגט זיי אויס, און אויב זייער עדות ווערט אנגענומען, איז מען מקדש היינט דעם טאג דרייסיג, טאג דרייסיג איז די נייע חודש, די ערשטע טאג פונעם נייען חודש, היינט איז ראש חודש. מארגן איז זיין טאג צוויי. אויב ס'איז געווען אבער א מלא, פשט איז קיינער האט נישט געזען די לבנה אויפן נאכט פונעם דרייסיגסטע, אויפן דרייסיגסטע אליין קומט קיינער נישט זאגן אז זיי האבן געזען די לבנה, ס'נישט דא קיין עדים, אויב אזוי די טאג דרייסיג באלאנגט א חלק פונעם אלטן חודש, טאג 31 ביי דיפאלט ווערט דאס ראש חודש, ס'איז די ערשטן טאג פונעם נייען חודש, און דורך דעם דאס מיינט א חודש מלא. און די שאלה איז יעצט משיאין משואות. די משנה האט געזאגט נאכדעם וואס בית דין האט מקדש געווען דעם חודש, מאך איך די מציאות, מאך איך דעם פעולה פון משיאין משואות, גיי ארויף אויפן בארג, גיי מאכן די פייער. און די שאלה איז אזוי, טו איך דאס אייביג, סיי צו ס'איז א חודש חסר, סיי ס'איז א חודש מלא, אדער ניין, אפשר נאר אויף א חודש חסר, אדער אפשר נאר אויף א חודש מלא. אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אזוי, תנו רבנן, אין משיאין משואות אלא על החודש שנראה בזמנו לקדשו. די גאנצע פעולה פון משיאין משואות איז נאר פאר א חודש חסר. אויב בית דין האט גענומען דעם טאג דרייסיג און דאס האבן זיי געמאכט פאר ראש חודש, כדי דאס צו מודיע זיין פארן עולם אז ס'איז א חסר, ס'איז נאר דא 29 טעג אינעם אלטן חודש, יעצט איז מען געגאנגען גיין טון משיאין משואות. אקעי, יעצט ואימתי משיאין, ווען למעשה האט מען געמאכט די פייער? וועלכע נאכט האט מען דאס געטון? אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן ס'איז לאור עיבורו, אויפן נאכט וואס גייט אריין אינעם צווייטן טאג פונעם חודש, מוצאי ראש חודש, דאס הייסט היינט נאכמיטאג זענען דא געווען די עדים, זיי האבן געזאגט זייער עדות, היינט ביינאכט וואס בעצם איז שוין מוצאי ראש חודש, יעצט גייען מיר ארויף אויפן בארג, מען מאכט דארט משיאין משואות, און אזוי ווייסט יעדער איינער, זאלסטו וויסן, בית דין האט גענומען דעם חודש, און זיי האבן געמאכט א חודש חסר פונעם פריערדיגן חודש. אויף דעם זאגט די גמרא אקעי, למימרא דאחסר עבדינן, דאס הייסט פאר א חודש חסר האט מען געמאכט משיאין משואות, אבער אמלא לא עבדינן, אבער פאר פולע חודש, אויב עס איז געווען א חודש מלא, דעמאלטס האט מען נישט געמאכט קיין משיאין משואות. נאר יעדער איינער האט פארשטאנען אז מען זעט נישט קיין פייער, פשט איז בית דין האט גענומען דעם חודש און געמאכט פון אים א חודש מעובר, טאג דרייסיג באלאנגט נאך צום אלטן חודש, מארגן טאג 31, דאס וועט זיין ראש חודש. אמר רב זירא, איז די גמרא פרעגט מאי טעמא, וואס איז די סיבה, פארוואס דווקא פאר חודש חסר האסטו מחליט געווען, דארטן איז משיאין משואות, מה שאין כן פאר חודש מלא, דא זאגסטו ניין, עס פעלט נישט אויס, מען דארף גארנישט טון, ביי דיפאלט מען וועט שוין זען אז ס'נישט דא קיין פייער, פארשטייט יעדער איינער אקעי, ס'איז א חודש מלא. אמר רב זירא, זאגט רב זירא איך האב א פשוט'ן תירוץ, ער זאגט זייער פיין, עסטו אויסוועלן, עסטו אויסרעכענען עסטו זען אזוי, גזירה משום ראש חודש חסר שחל להיות בערב שבת. זאגט רבי זירא אז איך האב א ראש חודש וואס ס'פאלט אויף ערב שבת, דאס הייסט ערב שבת איז געווען ראש חודש, איז בעצם דארף איך יעצט גיין מאכן משיאי משואות, מוז איך עס אבער מאכן פרייטאג צונאכט ביי די שבת סעודה, דאס קען איך דאך אוודאי נישט טון, איך קען נישט גיין מחלל שבת זיין צו גיין מודיע זיין פארן עולם זאלסטו וויסן ס'איז ראש חודש היינט נאכט. איז אויב אזוי זאגט ער אזוי, אימת עבדי, ווען אין אזא פאל וועל איך גיין מאכן די פייער, באפיקי שבתא, איך וועל עס מאכן מוצאי שבת. איז אויב אזוי, ואי אמרת נעביד נמי אמלא, אויב וועסטו מיר יעצט זאגן אז סיי אויף א חודש חסר מוז איך גיין מאכן א פייער, אבער אויך אויף א חודש מלא מוז איך אויך גיין מאכן א פייער, אויב אזוי אתי לאמעוטי, מענטשן וועלן מאכן טעותים. פארוואס? ווייל זיי וועלן זען א פייער מוצאי שבת. אמרי וועלן זיי זאגן, דו ווייסט פארוואס יעצט מוצאי שבת איז דא א פייער? ווייל האי חסר הוא. ווייל ס'איז דאך געווען א חודש חסר. בעצם וואלט מען געדארפט מאכן דעם פייער פרייטאג צונאכטס, נאר ס'איז דאך שבת קען איך עס נישט מאכן פרייטאג צונאכטס. און פארדעם והאי דלא עבוד אתמול וואס מ'האט נישט געמאכט נעכטן, משום דלא אפשר, ווייל מ'האט נישט געקענט מאכן. און מענטשן פארשטייען בעצם ס'איז א חודש חסר. און דו ווייסט פארוואס אבער מ'מאכט עס מוצאי שבת דעם פייער? פשוט וויבאלד שבת ביינאכט האט מען נישט געקענט מאכן. דאס וואלט געווען גוט. אבער או דילמא מענטשן וועלן זאגן ניין, מלא הוא. באמת אויף א מלא מאכט מען דאך אויך א פייער. און אויב אזוי בזמנו עבדי, און היינט מוצאי שבת איז טאקע די ריכטיגע צייט ס'איז מוצאי ראש חודש, דארף מען טאקע היינט מוצאי שבת נאך מלוה דמלכה קען מען גיין מאכן א פייער, ובזמנו עבדי און ס'איז טאקע אויף צייט. און אויב אזוי קומט אויס ווען איך שטיי דא מוצאי שבת און איך מאך א פייער, ווייס איך נישט, איז די סיבה פארוואס איך מאך יעצט מוצאי שבת א פייער ווייל ס'איז געווען א חסר, און בעצם האב איך עס געדארפט מאכן פרייטאג צונאכט, נאר כ'האב נישט געקענט מאכן פרייטאג צונאכט ווייל ס'איז שבת, אדער ניין ווייל ס'איז א מלא, און פארדעם מאך איך עס יעצט מוצאי שבת. איז פארדעם זאגט רבי זירא זאלסטו וויסן, אז איך גיי דיר הייסן זאלסטו מאכן סיי פאר חסר און סיי פאר מלא זאלסטו מאכן א פייער, ווען איך מאך מוצאי שבת א פייער, ווייס איך נישט פארוואס האב איך עס געמאכט. די מענטשן וועלן קלערן, אדער ס'איז ווייל ס'איז א חסר און איך מוז עס מאכן מוצאי שבת, אדער ווייל ס'איז א מלא און מלא מוז זיין מוצאי שבת. וויבאלד איך וועל האבן דעם פראבלעם, האט מען געטון פשוט, אויף א חסר דארט צינד איך יא אן א פייער, אויף א מלא צינד איך נישט אן קיין פייער. פרעגט די גמרא וליעביד בין אמלא בין אחסר, מאך סיי פאר מלא און סיי חסר, און וכי מיקלע ראש חודש בערב שבת, אבער אויף אזא פראבלעם וואס דו האסט מיר יעצט אויסגעשמועסט, אז אויב ס'פאלט אויף א מוצאי שבת, לא ליעביד כלל, אויב וואלט עס געווען א חסר, גיי נישט מאכן קיין פייער, וכיוון דלא עבדינן מוצאי שבת, ועבדינן אמלא, מידע ידעי דחסר הוא. אין אזא פאל ווען איך האב א ספק, דאס הייסט איך קען עס נישט מאכן פרייטאג צונאכטס, אויב אזוי מאך אנדערש. ווען ס'איז א חסר, און די חסר פאלט אויף פרייטאג צונאכטס, איז נישט דא קיין פייער אינגאנצן נישט. אוודאי נישט פרייטאג צונאכטס, און נישט מוצאי שבת אויך נישט. אבער לעולם צינד איך סיי פאר מלא, און איך צינד סיי פאר חסר. איז אויב אזוי ווען מענטשן קוקן מוצאי שבת, אויב זעהן זיי א פייער, פארשטיי איך די פייער איז פון די מלא. אויב זעהן זיי נישט קיין פייער, פארשטייען זיי אקעי, ס'איז געווען א חסר, ס'וואלט געדארפט זיין מוצאי, ס'וואלט געדארפט זיין פרייטאג צונאכטס, נאר פרייטאג צונאכט קען מען נישט צינדן, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט ס'איז א חסר. איז אויב אזוי ווייטער וואס פאר'עקשנ'סטו דיך? פארוואס זאגסטו דווקא אויף חסר דעמאלטס האט מען געמאכט א פייער, אבער פאר מלא, ניין דא מאכט מען נישט קיין פייער, לכאו' קען איך מאכן סיי אויף מלא, כ'קען מאכן סיי אויף חסר, און אין אזא פאל טאקע וועט איינמאל נישט זיין קיין פייער אינגאנצן נישט, אויב ראש חודש פאלט אויף ערב שבת, מאך איך נישט פרייטאג צונאכט א פייער. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אפילו הכי אתי למטעי זאלסטו וויסן מ'וועט נאכאלץ צוקומען צו א טעות, ווייל אמרי מענטשן וועלן זאגן, האי מלא הוא, באמת דאס איז א מלא, והאי דלא עבדי, און דו ווייסט פארוואס מ'האט נישט געמאכט היינט נאכט, מ'האט דאך געזאגט אויב ס'איז א מלא וואלט מען יא געדארפט מאכן פרייטאג וואלט מען יא געדארפט מאכן מוצאי שבת, נאר וואס איסטניתא הוא דאיסטניתא. זיי האבן געמאכט א טעות, מ'איז געווען א איסטניס, זענען געווען שיכור פון שבת, איז פאר דעם האט מען נישט געמאכט מוצאי שבת א פייער. דאס הייסט אזוי, וויבאלד נארמאל צינדט מען דאך אייביג סיי פאר די חסר און סיי פאר די מלא, איז אויב אזוי יעדער עקספעקט יעדע ראש חודש זאל זיין א פייער. איז אויב זעה איך נישט קיין פייער יעצט, עט עס נישט זיין קיין קלארע ראיה צו מיך, ווייל ס'איז געווען א חסר און די חסר איז געווען פרייטאג צונאכט האב איך גארנישט געמאכט. מיר זאגן אפשר לעולם איז עס געווען א מלא, נאר מ'האט זיך אנגעשיכורט, ס'איז געווען א לאנגע שבת, מ'האט זיך אנגעשיכורט, איז קיינער נישט צוגעקומען צו גיין מאכן א פייער מוצאי שבת. איז אויב אזוי ווייטער ס'עט צוקומען צו א טעות, אז איך וועל צוקומען צו א טעות, האב איך א פראבלעם. איז ענדערש מאכט מען פשוט, מ'גייט נאר מאכן פאר חסר, פאר מלא גיי איך נישט טון. און אויב אזוי דעם פראבלעם האב איך נישט, זעה איך א פייער ווייס איך ס'איז א חסר, זעה איך נישט קיין פייער ווייס איך ס'איז א מלא. פרעגט די גמרא איין מינוט, וליעבד אמלא ולא ליעבד אחסר כלל, אקעי ווייסט וואס לאמיר מאכן די זעלבע זאך פארקערט, וואס זאגסטו איך מאך פאר חסר, איך פארשטיי ביידע צוזאמען קען איך נישט מאכן, פעיר ענאף, ווייל דעמאלטס האב איך א פראבלעם, וועט צוקומען צו א טעות, אבער מאך אנדערשט, מאך נאר פאר מלא נישט פאר חסר, ווייל ער זאגט דאך יא חסר נישט מלא. אמר אביי זאגט אביי איך האב א פשוט'ן תירוץ, משום ביטול מלאכה לעם שני ימים. אויב דו וועסט פאר'עקשנ'ען און דו וועסט גיין פאר יום שני, דאס הייסט אויב ס'איז א מלא דעמאלטס וועסטו מאכן א פייער, איז בעצם לאמיר גיין לאמיר פארשטיין וואס טוט זיך דא, לאמיר נעמען א ראש חודש, לאמיר נעמען ראש השנה ווי רש"י זאגט, א נארמאלע ראש השנה, ס'גייט אדורך די ערשטן טאג, אפשר איז היינט ראש חודש, אויב אזוי איז היינט ראש השנה, איז היינט אסור במלאכה. איז אויב ס'איז א חסר, מוצאי ראש השנה מאכט מען א פייער, פארשטייט יעדער איינער אקעי, היינט איז געווען ראש השנה, היינט איז געווען אסור במלאכה, מארגן איז א נארמאלע וואכענדיגן טאג. אויב אבער מאך איך נאר א פייער אויפן צווייטן טאג, דאס הייסט אויב מאך איך נאר א פייער אויב ס'איז א מלא, קומט דאך אויס, אויפן ערשטן טאג מוז איך האלטן ראש השנה און איך טאר נישט מאכן קיין מלאכה. יעצט די ערשטע נאכט גייט אדורך, די ערשטע טאג גייט אדורך, ווייטער, אפשר איז נאך היינט ווייטער ראש השנה, מוז איך ווארטן נאכאמאל א גאנצן טאג, און זען וואס וועט געשען אום סוף פונעם צווייטן טאג, גייט מען מאכן א פייער יא אדער נישט? אויב גייט מען נישט מאכן א פייער, ווייס איך אה, ווייסט פארוואס מ'מאכט נישט קיין פייער ווייל ס'איז געווען א חסר, אויב מאכט מען יא א פייער ווייסטו אקעי ס'איז געווען א מלא. דאס הייסט בעצם דו האסט דא א ביטול מלאכה פון צוויי טעג, וואס דו מוזט ווארטן סוף צווייטן טאג צו זען איז עס געווען א מלא אדער איז עס געווען א חסר. קומט דאך אויס די גאנצע צווייטן טאג קענסטו נישט ארבעטן, פשוט א ספק אפשר איז עס געווען א מלא איך מוז ווארטן צו זען צו זעה איך א פייער צו נישט. איז פאר דעם זאגט אביי עס האט דאך נישט קיין פשט צו זאגן אזא סארט זאך. איז ענדערשער זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איך מאך א פייער פון חסר. אזוי די מינוט וואס ראש חודש גייט אריבער ווייסטו גלייך איז עס געווען א חסר אדער איז עס געווען א מלא. עס איז קיינמאל נישט האבן קיין ביטול מלאכה פון צוויי טעג. און תוס' לייגט צו, מען דארף נישט רעדן דווקא פון ראש השנה, מ'קען רעדן פון א נארמאלע טאג אויך, א נארמאלע ראש חודש, אויף א נארמאלע ראש חודש איז אויך געווען א צייט וואס מען האט נישט געמאכט קיין מלאכות, אויב אזוי קומט אויס ווייטער, אויב מאך איך די פייער נאר אויפן מלא, מוז איך ווארטן ביז די מלא גייט אריבער און שפעטער בודק זיין אקעי עס איז געווען א חסר אדער עס איז געווען א מלא, דאס הייסט ס'דויערט מיר צוויי טעג צו וויסן ווען איז געווען ראש חודש. אויב מאך איך די פייער פון חסר, ווייס איך גלייך, די ערשטע טאג גייט אריבער ווייס איך, ס'איז געווען א מלא, ס'איז געווען א חסר. איז פאר דעם זאגט אביי, דאס איז די סיבה פארוואס איך גיי אייביג פארן חסר. איז געשטאנען אין די משנה, כיצד היו משיאין משואות, וויאזוי מאכט מען די משואות, די פייער וואס מען האט געמאכט, וויאזוי האט מען דאס אויסגעשטעלט? זאגט די משנה מביאין קלונסות של ארז, מען האט געברענגט אזעלכע ביעמס פון ארז, מען האט עס ארויפגעשאקלט, אראפגעשאקלט נאכדעם וואס מען האט עס אנגעצינדן, און מענטשן האבן געכאפט, אה, דאס איז די פייער וואס ווייזט אן אז ס'איז ראש חודש, יעדער האט נאכגעמאכט, ביז יעדער האט פארשטאנען אז יעצט איז ראש חודש. איז אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, מען רעדט שוין פון ארז, זאלסטו וויסן אזוי, ד' מיני ארזים הם, ס'איז דא טאקע איין בוים וואס ווערט אנגערופן ארז, אבער דאס איז נישט א נאמען פון איין בוים דווקא, ס'איז א נאמען פון א גאנצע גרופע, אפאר סארטן ביימער פאלן אריין אין די קעטעגארי פון ארז. וועלכע ד' זענען דאס? ארז, קתום, עץ שמן, וברוש. די פיר סארטן, דאס פאלט אריין אין די קעטעגארי. און ער איז מסביר אזוי, ארז, דאס ווייסט דאך יעדער איינער, א סידערוואוד בוים. וואס איז קתום? זאגט ער אזוי, אמר רב אידרא, א בוים וואס הייסט אידרא, ווי די גמרא זאגט אויף אנדערע פלעצער, איינער וואס וויל זיינע נכסים זאלן זיך האלטן, זאל ער איינפלאנצן אזא סארט בוים. דבי רב שילא אמרי, מבליגא, די נאמען פונעם בוים איז מבליגא, ואמרי לה, און אנדערע זאגן זו גולמיש, די נאמען פונעם בוים איז גולמיש. דאס הייסט כ'האב פיר סארטן ביימער וואס זיי פאלן אריין אין די קאטעגארי פון סידערוואוד. זאגט די גמרא אבער, ופליגא דרבה בר רב הונא, זאלסטו וויסן רבה בר רב הונא קריגט זיך, דאמר רבה בר רב הונא, אמרי בי רב, עשרה מיני ארזים הם, ס'איז נישט נאר דא פיר אזוי ווי דו ווילסט זאגן, זאלסטו וויסן ס'איז דא צען סארטן, צען סארטן וואס פאלן אריין אין די סארט קעטעגארי. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, דער אייבערשטער געבט א נבואה, און ער זאגט זאלסטו וויסן כלל ישראל, עסט צוריק קומען קיין ארץ ישראל, מען וועט דיך צוזאמנעמען פונעם גלות, עסט מוזן ארויף קומען קיין ארץ ישראל ס'איז הייס, די זון באקט, נישט געזארגט איך וועל דיר מאכן געשמאק, אתן במדבר, איך וועל איינפלאנצן אין מדבר ארז, שטה, והדס ועץ שמן, אשים בערבה, איך וועל לייגן אויף די אפענע פלעצער ברוש, תדהר, ותעשו יחדיו, ס'וועט זיין דארטן ביימער, ס'וועט זיין שאטן, ס'וועט זיין געשמאק אויף ארויפצוקומען. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט רבה בר אבינא, די אלע די אלע ווערן אויך א חלק, דאס איז אלעס באלאנגט צו די גרופע פון סידערוואוד, און די אלע זענען נישט נאר ווי דו האסט פריער געזאגט פיר, זאלסטו וויסן ס'איז דא צען. באמת אז מען ציילט דעם פסוק, קום איך נאר אן צו זיבן, און די גמרא פרעגט שוין די קשיא איין מינוט, איך זעה דא בעצם נאר זיבן, ווי קומסטו אן צו צען? אבער די גמרא איז ערשט מסביר, לאמיר פארשטיין די ביימער. זאגט אזוי, ארז, וואס איז ארז? דאס איז ארזא די סידערוואוד. שיטה, וואס איז דאס? תניתא, פיין. הדס, וואס איז דאס? אסא, הדסים בוים. עץ שמן, דאס איז אפרסמא, דאס איז באלזעם טרי. ברוש, דאס איז ברתא, דאס איז א אנדערע סארט באקסוואוד טרי. שפעטער האסטו סידור, דאס איז שאגה, דאס איז נאך א סארט בוים, וואס דאס איז אלעס א חלק פון דעם. ותשיר, די לעצטע פון שטייט אין פסוק, שריבנא, דאס איז די בוים וואס הייסט שריבנא. די גמרא פרעגט יעצט די קשיא, פרעגט די גמרא איין מינוט, הני שבעה הוו, דו האסט מיר אויפגעציילט דא זיבן ביימער, דו זאגסט דו זאגסט מיר אז דא צען, דא זע איך נאר זיבן. זאגט די גמרא כי אתא רב דימי אמר, הוסיפו עליהם מ'האט צוגעלייגט צו זיי, אלונים, אלמינים און אלמוגים. די דריי האט מען נאך צוגעלייגט אויכעט, דאס איז אויכעט א חלק פון די סידערוואוד פעמילי. און ער זאגט אזוי, אלונים דאס איז בוטמי, דאס איז עלם. אלמינים איז בלוטי איז אוק, אלמוגין דאס איז כסיתא, דאס איז קארעל וואס דאס ליגט אונטען ביי די וואסער, א גאר א טייערע זאך, א שיינע זאך, דאס באלאנגט אלעס צו די זעלבע משפחה. איכא דאמרי ס'דא אנדערע וואס זאגן, די דריי זאכן זענען די ארונים, ארמונים און אלמוגים. און ער איז מסביר, ארונים וואס מיינט דאס? עראי, דאס איז לארעל. ארמינין דאס איז דילווע, טשעסטנאטס, און אלמוגין דאס איז כסיתא, דאס איז די קארעלס, די טייערע זאך. איז אז מ'רעדט שוין פון די קארעלס, זאגט די גמרא א אינטערעסאנטע זאך. אינעם פסוק שטייט וצור אדיר לא יעבירנו, די בית השלישי העט שטיין, זאגט דער אייבערשטער א נבואה, זאלסטו וויסן ס'וועט זיין אזא שיינע בית, ס'וועט זיין אזא גרויסע בית, א וואסער וועט ארויסקומען פון דארטן, ס'וועט זיין אזוי גרויס און אזוי שטארק, זאלסטו וויסן אפילו צור, וצור אדיר לא יעבירנו, אפילו א גאר גרויסע שיף עט אויך נישט קענען אדורך גיין. איז אמר רב, זאגט רב, וואס די גרויסע שיף פון וואס רעדט מען דא? זאגט ער אזוי, זיבורנא גדולה, ס'איז א גאר א גרויסע שיף, און פארוואס האט מען דאס גענוצט, היכי עבדי, וואס איז די מעשה פון די שיף? זאגסט אזא גרויסע שיף דאס עט אויך נישט קענען אדורך גיין, וואס איז די מעשה פון די שיף? זאגט ער אזוי. אז מייתי שית אלפי גברי, מען האט געברענגט 6000 מענטשן, בתריסר ירחי שתא, און זיי האבן געארבעט דארטן פאר 12 חדשים. ואמרי לה תריסר אלפי גברי, אדער 12 טויזנט מענטשן, בשיתא ירחי שתא, איבער זעקס חדשים. וטעינו לה חלא, מען האט אנגעפילט דעם גאנצן שיף פול מיט זאמד, עד דשכני, ביז ס'גייט אראפ, ס'סעטלט זיך אויפן ערד, אויפן ערד פונעם וואסער. ונחית בר אמוראי, און מען האט אראפגעשיקט דייווערס דארטן זאלן צובינדן, וקטע אתונא דכיתנא בחסיסא, מען האט צוגעבינדן דארטן די קארעל, האט מען צוגעבינדן דארטן מיט שטריקענעס פון פלאקס צו די קארעלס, וקטעו להו בספינתא, די אנדערע זייט האט מען צוגעבינדן צום שיף, ונטלו חלא, איינמאל וואס די גאנצע קארעל געווען אנגעבינדן צום שיף, האט מען ארויסגענומען די גאנצע זאמד וואס איז געווען אינעווייניג אין דעם שיף, ושדו לאבראי, מען האט עס אראפגעווארפן, מען האט עס געווארפן איבער בארד. יעצט וכמה דמדליא, יעצט ווען די שיף הייבט אן ארויפצוגיין, עקרה ומתיא, מיט דעם וואס די שיף גייט ארויס, די קארעל דאך אונטן צוגעבינדן, רייסט עס ארויס די קארעל פון די ערד, און שטאטליך קומט עס מיט ארויף מיטן שיף. און וואס איז געווען די גרויסע חשיבות פון די קארעל? זאגט ער אזוי, ומחליף על חד תרין בכספא, די וועיט וואס מען האט באקומען פאר די איינס איז געווען דאפעלט אזוי אסאך אין זילבער, דאס הייסט ס'איז געווען א גאר א חשוב'ע זאך, א גאר א טייערע זאך, זיי האבן געמוזט שווער ארבעטן אויף דעם, א ריזיגע שיף נעמען, 12 טויזנט מענטשן, אדער 6000 מענטשן, ארבעטן חדשים לאנג כדי דאס ארויסצונעמען, און אויף דעם זאגט די פסוק אפילו אזא ריזיגע שיף וואס האט געטון דעם דזשאב, דאס וועט אויך נישט קענען אדורכגיין. דערציילט די גמרא אז תלת פרוותא הויין, ס'איז געווען דריי פארטס, תרתי בי רומאי, צוויי זענען געווען ביי די רוימען, וחדא דבי פרסאי, און איינס איז געווען ביי די פרסישע מענטשן. דבי רומאי מסקרן כסיתא, דער וואס איז געווען דארטן ביי די רוימען, דארטן האט מען געטראפן דארטן קארעלס, דאס הייסט ס'איז געווען אסאך קארעלס וואס איז ארויסגעקומען פון דארטן. דבי פרסאי מסקרן מרגניתא, זיי האבן געטראפן דארטן פערלן שטיין. ומקריין מ'האט אנגערופן די פארטס פרוותא דמשמק, דאס איז געווען די פארט וואס האט באלאנגט צו די מלכות. ס'הייסט געווען א פלאץ וואס איז ארויסגעקומען אזעלכע שיינע זאכן, די מלכות האט זיכער געמאכט דאס איז זייערס, די פראפיט וואס קומט ארויס דאס זאלן זיי נעמען פאר זיך. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, זאלסטו וויסן כל שיטה ושיטה שנטלו נכרים מירושלים, יעדע בוים, יעדע איינציגסטע שיטה ושיטה וואס די גוים האבן ארויסגענומען פון ירושלים, עתיד הקדוש ברוך הוא להחזירן לה, דער אייבערשטער גייט עס צוריק געבן פאר ירושלים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק אתן במדבר ארץ שיטה, ואין מדבר אלא ירושלים, און מדבר מיינט מען נישט א מדבר, נאר ס'מיינט ירושלים, דער אייבערשטער זאגט צו, מ'האט עס צוגענומען, איך וועל עס צוריק שטעלן דארטן, איך I'll replace it, שנאמר ציון מדבר היתה, דאס איז די ראיה אז ציון, ארץ ישראל, ירושלים ווערט אנגערופן א מדבר. ואמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, כל הלומד תורה ואינו מלמדה, איינער וואס לערנט תורה אבער לערנט נישט אויס אנדערע, דומה להדס במדבר, איז אזוי ווי א הדס אין די מדבר, וואס וועסטו האבן פון א הדס אין די מדבר? קיינער איז נישט דארט, ס'איז א ליידיגע פלאץ, ס'וואקסט דארטן הדס, וואס האב איך דערפון? גארנישט. איז דו אויך, דו זיצט און לערנסט, אבער למעשה לערנסטו נישט אויס פאר אנדערע, איז דומה להדס במדבר. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן, כל הלומד תורה, איינער וואס לערנט תורה, ומלמדה במקום שאין תלמיד חכם, ער לערנט עס אויס פאר אנדערע אויף א פלאץ וואס איז נישט דא קיין תלמיד חכם, דומה להדס במדבר דחביב, פארקערט איז ער דומה צו אן הדס וואס איז אין די מדבר, שטעל פאר דו גייסט אין די מדבר און טרעפסט איין הדס, ווי הנאה עסטו האבן, ווי שטאלץ עסטו זיין אויף דעם, ווי צופרידן עסטו זיין דערמיט. די זעלבע זאך איז אויך אז דו ביסט דער וואס איז מלמד תורה פאר אנדערע במקום שאין תלמיד חכם, ביסטו צוגעגליכן צו די הדס במדבר דחביב. ואמר רבי יוחנן נאך לייגט צו רבי יוחנן, אוי להם לעובדי כוכבים שאין להם תקנה, די עובדי כוכבים וואס האבן געהארגעט אידן, זיי האבן פארגאסן בלוט פון אידן, זאלסטו וויסן אין להם תקנה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, תחת הנחושת אביא זהב, דער אייבערשטער זאגט די גוים האבן צוגענומען זאכן פון ירושלים, נישט געזארגט כלל ישראל, תחת הנחושת אביא זהב, ותחת הברזל אביא כסף, ותחת העצים נחושת, ותחת האבנים ברזל. אבער תחת רבי עקיבא וחבריו מה מביאין? פאר דעם וואס דו האסט פארגאסן די בלוט פון רבי עקיבא מיט זיינע חברים, אויף דעם, אויף דעם וואס גיי איך ברענגען? אויף דעם זאגט די גמרא אז עס איז נישטא קיין עצה אויף דעם, דו האסט געהארגעט אידן, האסט פארגאסן אידיש בלוט, אויף דעם איז נישטא קיין תקנה. ועליהם הוא אומר אויף דעם שטייט אין פסוק, ונקיתי, דער אייבערשטער זאגט איך קען פארגעבן, איך קען עס אויסרייניגן, אבער זאלסטו וויסן דמם לא נקיתי, זייער בלוט, אידיש פארגאסענע בלוט, דאס וועל איך קיינמאל נישט פארגעבן.